Welcome back, aro age news puribo. July 14, Wednesday din te Arunachal Pradesh Itanagar laga Palabu Busti osor te Pare River te gari giri kena ekjon toh bachishe aro ekjon toh missing hua laga case te aji 3 din hoishe aro National Disaster Rescue Team join kuri kena body toh itya tak bisari ase koi kena jakali sources pra janai dishe. July 14 Wednesday din te Itanagar jai thaka Scorpio gari manu duijon thaka Balapu Bosti usor pra Pare River te girishe. Driver toh internal injuries hoi kena Naharlagun laga hospital te loi jaishe treatment nimite. Aru tai logot 29 sal maiki kun thakishe, taike pani pra loi jaishe aru itya tak missing ase koi kena koishe. Maiki ke pani pra loi jai kena 3 din hoishe. Itya tak rescue operation khan tai laga body toh bisari ase. Scorpio gari toh river pra ulai dishe, kunba local drivers khan laga modot pra. National Disaster Rescue Force, police, local manu aru kun khan itu maiki ke bisaribole koshish kuri ase. Tai khan aro aji Saturday din te bisaribole ase koi kena janai dishe.